أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا شفيعنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد. طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Apa kabar jemaah Masjid Fastabiqul Khairat? Sehat? Baik, pagi ini kita akan bahaskan tentang zakat mal. Zakat mal. Kalau kemarin kajian yang dahulunya kita sudah bahaskan tentang zakat fitrah, betul? Betul? Dan sekarang kita bahaskan tentang zakat mal. Baik, zakat mal ini diberikan kepada siapa? Diberikan kepada sama seperti zakat fitrah atau tidak? Sama, baik, merujuk kepada ayat masih sama surah At-Taubah ayat yang ke-60, yakni tentang 8 asnaf. 8 asnaf. Yang pertama fakir, yang kedua miskin, yang ketiga amil zakat, yang keempat muallaf yang dijinakkan hatinya, yang kelima hamba sahaya, yang keenam Ibnu Sabil, terus yang ketujuh orang yang berhutang, dan yang ke-8 yang terakhir orang-orang yang fi sabilillah, yang berjihad di jalan Allah. Ini 8 asnaf, sama juga berlaku kepada zakat mal. Kita salurkan zakat kita kepada 8 asnaf yang disebutkan dalam surah At-Taubah ayat yang ke-60. Baik, selanjutnya disebut dalam ayat yang lain ketika mana Allah sampaikan kepada kita ancaman orang yang tidak mengeluarkan zakat mal. Ancaman surah At-Taubah ayat yang ke-34. Surah At-Taubah ayat yang ke-34. Ada yang siapa-siapa nak bacakan ayatnya? Ada yang nak kongsi pahala ni? Siapa nak tolong bacakan ayatnya? Surah At-Taubah ayat 34. Ada bawa apa ke tak ni? Ada. Surah At-Taubah surah ke-9 ayat 34. Bacakan ayatnya. Ya ayyuhallazina amanu. Amanu inna khasirum. Baca. Bacakan ayatnya. Okey, terjemahannya. Wahai orang-orang mereka menghalang-halangi manusia dari jalan Allah, dari orang-orang yang menyimpan emas dan perak dan tidak menginfakkannya di jalan Allah, maka berikanlah kabar gembira kepada mereka bahwa mereka akan mendapat hajat yang penuh.
Baik, jadi fokusnya pada wallazina yaknizuna az-zahaba wal fiddata wa la yunfikunaha fi sabilillah. Fi sabilillah fabashshirhum bi'azabin alim. Dan ingatlah orang-orang yang menyimpan emas dan fiddah, yakni perak, dan yang tidak melanjakan wala yunfikunaha, yang tidak membelanjakan fi sabilillah, yang tidak membelanjakan ke jalan Allah, maka fabashshir, maka kabarkanlah kepada mereka hum bi azabin alim, tentang mereka akan mendapat balasan azab yang tidak terperi sakitnya, ataupun azab yang pedih. Nah, ini ancaman Allah kepada orang-orang yang tidak mengeluarkan zakat. Orang-orang yang tidak mengeluarkan zakat. Baik, kita baca lagi dalil berikutnya, masih dalam surah At-Taubah ayat yang ke-75 dan 76. 75 dan 76. Nah, bacakan 75 dan 76. Wa minhum mu'ridun. Dan di antara mereka ada orang yang telah berjanji kepada Allah. Sesungguhnya jika Allah memberikan sebagian dari kaum niscaya akan bersedekah, dan niscaya kami termasuk orang-orang yang saleh. Ketika Allah memberikan kepada mereka sebagian dari karunia-Nya, mereka menjadi kekasih yang paling dan selalu meminta. Baik, ayat ni menunjukkan kepada kita tentang tabiat manusia. Tabiat manusia, yakni sering minta untuk menjadi kaya. Betul? Manusia ni tabiatnya sering minta untuk menjadi kaya, minta diperluaskan rezeki. Kalau aku dapat rezeki yang banyak, ya Allah, pasti aku akan belanjakan di jalan-Mu, ya Allah. Ada orang yang menepati janjinya, ada orang yang tidak. Maka ayat ini ada kisah yang tersimpan. Mungkin anda pernah dengar, kan, tentang suatu kisah yang sangat masyhur. Para alim ulama sering menyampaikannya, tapi juga berlaku permasalahan tentang status cerita ini, hadis ini, yakni saya bawakan kisah ini yang disebut dalam tafsir Ibnu Katsir. Tafsir Ibnu Katsir. Jadi Imam Ibnu Katsir ketika membahas tentang ayat 75 dan 76, beliau bawakan satu kisah yang masyhur di zaman Nabi SAW. Adanya seorang sahabat, seorang hamba Allah yang sangat miskin, dan hamba ini sering minta kepada Nabi. Dia ni orang yang paling rajin. Kalau dah miskin ni pasti di masjid dia. Faham tak? Miskin tetap sering hadir ke masjid, kan, sering istiqamah di masjid. Maka ni orangnya sampai disebutkan banyak riwayat yang dia ni cuma ada satu pakaian. Ada satu baju dia. Nah, setiap kali selesai solat dia akan langsung bergegas pulang. Orang nanya, kenapa ni lepas solat kau tak wirid, kau tak berzikir, berdoa ni? Aku ni cuma ada satu pasang baju. Maka aku ingin istriku solat, maka aku berikan baju ni. Ini seorang sahabat yang sangat-sangat hebat, kan? Maka sahabat ni kerana kemiskinannya, maka dia jumpa Nabi, ya Rasulullah, andainya aku kaya, pasti aku akan berbelanjakan hartaku di jalan engkau. Kan, tahu kan nama orang ni? Sa'labah. Tapi status hadisnya saya sebutkan, ulama masih bahas Sa'labah ni bukan Sa'labah. Dia ada sahabat Nabi yang ikut perang Badar. Dia ada satu nama Sa'labah. Memang ramai yang Sa'labah yang di zaman Rasulullah. Maka senang cerita kita sebut hamba Allah sahaja. Hamba Allah, supaya kita tidak dalam keadaan mencaci ataupun menjelekkan nama sahabat. Maka kita sebutkan, tak perlu sebut namanya. Kita cuma kata hamba Allah. Baik, hamba Allah ini pun minta kepada Nabi, ya Rasulullah, doakan aku jadi kaya. Kalau aku kaya, insya-Allah aku akan bantu di jalan Allah. Aku akan bantu bersedekah, bantu untuk fisabilillah. Maka doakan aku kaya. Maka Nabi lihat, langsung Nabi jawab. Apa kata Nabi? Wahai sahabatku,
sedikit kau bersyukur lebih baik daripada kau punya banyak tapi tak mampu bersyukur. Faham maksud Nabi SAW? Lebih baik kau hidup miskin daripada kau hidup kaya jauh dari Allah. Begitu maksud Nabi SAW. Lebih baik kau hidup miskin tapi dekat dengan Allah daripada kau jadi kaya menjadi jauh dari Allah. Maka dia ini tidak mau mendengar nasihat Nabi SAW. Maka dia pun memaksa Nabi untuk mendoakan dia menjadi kaya. Setiap kali dia minta doakan, Nabi cuma sebut, sedikit kau bersyukur lebih baik daripada kau punya banyak tak mampu bersyukur. Maka dia tidak endahkan nasihat Nabi, minta didoakan jadi kaya. Maka Nabi pun menerima permintaannya. Langsung Nabi doakan, ya Allah, kayakanlah, berikanlah, luaskanlah rezeki hamba ini. Maka apa yang berlaku? Maka sahabat ini dia mempunyai seekor kambing. Kambingnya itu beranak pinak seperti ulat. Seperti ulat. Boleh bayangkan ulat? Banyak, daripada sedikit banyak, maka dia beranak pinak, membiak dengan cepat dan banyak. Nah, sahabat ini yang rajin solat ke masjid. Rajin nih, mulai telat datang ke masjid. Orang nanya nih, kenapa kau lambat wahai sepulan? Sibuk urusan kambing. Dulunya istiqomah nih, sebelum azan udah di masjid. Tapi sekarang masbuk. Kenapa masbuk? Jawabannya sibuk urusan kambing. Ada apa tidak orang macam tu di sini? Ada apa tidak? Jangan kata tak ada, cuba kita muhasabah diri, koreksi diri. Kisah ni sangat-sangat kait dengan kita. Terus bila beri lagi, kambingnya terus membiak dengan banyak. Nah, subuh tak datang, zuhur tak datang, asar pun tak datang. Datangnya hanya maghrib dan isya. Orang nanya, kenapa fulan? Oh, aku sibuk urusan kambing. Siangnya aku sibuk urusan kambing, tidak sempat hadir ke Masjid Nabawi. Nah, lama kelamaan kambingnya tu membiak terus makin banyak sampai disebut dari riwayat hatta memenuhi 2 wadi, 2 lembah. Begitu banyak kambing hamba ini. Maka apa jadi? Maghrib isya pun tak datang seminggu sekali. Setiap Jumat. Allahu Akbar. Nah, sibuk urusan kambing. Sama macam kita, waktu kita susah, kan? Datang, hatinya terpaut ke masjid. Datang, ya Allah, selesaikan masalahku ya Allah, berikan solusi dalam hidupku ya Allah. Kajian duduk paling depan. Bila dah Allah beri sedikit rezekinya, diluaskan sedikit saja. Nah, muka pun tak nampak, batang hidung pun tak nampak lagi dah. Nanya, kenapa bro? Oh, sikit sibuk, ada rezeki sikit ni. Sibuk tak sempat ke masjid. Ada apa tidak orang macam tu? Ada, jangan kata tak ada, pasti ada. Dia lupa. Walhal itu ujian dari Allah. Bukan, jangan ingat ketika Allah berikan anda luas rezeki itu bukannya nikmat dari Allah. Itu sebenarnya ujian dari Allah. Fitnah, boleh faham? Fitnah. Jadi kalau anda berjaya ngawal, tetap hadir, tetap istiqomah, pasti berjaya. Tapi kalau anda makin jauh dari Allah, Allahu Akbar, kan? Kan kalimat Nabi yang terkenal, man yuridillahu bihi khairan, barang siapa yang Allah kehendaki kebaikan atas dirinya, yufaqihu fid din, Allah akan dekatkan dia pada agama. Allah akan dekatkan dia untuk memahami ilmu agama. Kalau bapak-bapak yang hadir, ibu-ibu yang hadir, sering hadir majlis ilmu, itu tandanya Allah sayang. Allah pilih kita hadir ke majlis ilmu. Tapi kalau bapak sibuk sampai hilang, tak datang juga majlis ilmu, itu bukannya nikmat dari Allah, itu fitnah. Faham tak? Itu fitnah. Dulunya rajin hadir majlis ilmu, tiba-tiba sibuk, maka anda pun tidak sempat hadir. Itu tandanya Allah makin menjauhkan kita daripada kasih sayangnya Allah. Maka hati-hati. Faham tak? Maka itu yang terjadi pada sahabat ini tadi. Nah, minta jadi kaya kerana kesibukannya. Semua yang dulunya waktu miskin dia kerjakan, tidak lagi kerjakan. Kambingnya makin banyak, datangnya 2 tahun sekali. Idul Fitri dan
Idul Adha. Nah, dah sampai tempoh setahun. Bila dah sampai tempoh setahun, maka Nabi perintahkan utusan, kalian pergi ke orang-orang kaya yang ada di Madinah ni, pergi ambil zakat harta daripada mereka. Dan Nabi tahu salah seorang yang dalam senarai itu, dalam list Nabi itu adalah hamba yang minta jadi kaya tadi. Maka pergilah utusan, pergi jumpa tadi orang yang minta kaya ni. Tunaikan zakatmu, tunaikan zakatmu. Maka langsung dia mikir kan. Coba bayangkan kalau kita ada 40 kambing, berapa zakat yang dikeluarkan? Ambil mudah lah, ambil mudah. Kalau ada 40 ekor kambing, seekor kambing diberi zakat. Faham tak? Kalau ada 400 kambing, 10. Kalau ada 4,000 kambing, 100. Kalau ada 40,000 kambing, nah boleh lihat, ni kambing hamba ini lebih daripada jutaan. Maka dia mikir, begitu banyak aku nak keluarkan zakat ni. Langsung dia kata apa? Ni salah ni, ini adalah jizyah. Dia kata jizyah, tahu jizyah? Jizyah itu pajak. Dia kata ni tax. Ni tax. Lihat, orang yang dah dibutakan dengan apa? Dengan harta dunia, ya, dengan dunia ni, maka dia dah salah syariatnya. Dia kata Nabi kutip pajak. Ini adalah pajak, bukan zakat. Tak boleh kalian kutip pajak. Aku tak mau bagi. Aku tak mau. Langsung dia kata, ni bukan pajak, ini zakat. Ini zakat, kata utusan Nabi Rasulullah. Terus dia kata apa? Okeylah, kalian pergi dulu ke orang kaya yang lain, kutip dulu. Aku fikir dulu ni. Lepas kutip yang lain datang balik, aku akan fikirkan sama ada nak bagi apa tidak. Nah, maka utusan tu pergi ke tempat lain, dah kutip-kutip semua, balik lagi kepada hamba ini, nanya, gimana? Oh maaf, saya tak mau bagi. Saya tak mau. Maka utusan Nabi Allah ni balik ke Nabi SAW. Dari jauh Nabi dah lihat dah. Dari jauh Nabi lihat tak ada kambing dari orang yang di situ. Langsung Nabi kata wailak, celakalah dia. Langsung turun ayat Allah yang kita bacakan tadi 75, 76. 75 dan 76. Ada orang yang minta kepada Allah untuk jadi kaya. Ketika kami berikan, dia kata apa? Kalau Allah berikan kami rezeki, pasti kami akan bersedekah. Tentu kami termasuk orang yang soleh. Tapi falamma atahum min fadlihi, ketika kami berikan mereka rezeki, limpah kurnianya, bakhilu. Langsung dia menjadi bakhil, kikir, kedekut. Bihi tawallau wa hum mu'ridun. Dia sentiasa membelakangkan janji, tidak menepati janji. Maka bila dengar ayat tu, langsung hamba ini takut. Oh, Allah ni merujuk kepada aku. Langsung jumpa Nabi, ya Rasulullah, aku nak bayar zakat. Langsung Nabi kata apa? Allah dah larang ambil zakat daripada engkau. Aku tak mau ambil. Langsung dia ambil apa? Ambil pasir ni, letak di kepala. Kalau orang Arab ni, kalau dia ambil pasir, dihamburkan ke kepalanya, itu tandanya dia tak bernasib, tak beruntung lah maksudnya. Orang itu akan celaka. Maka dia sendiri ambil pasir, letakkan ke kepala, ya Allah, celaka aku. Nah, selepas Nabi wafat, zaman kambingnya makin banyak nih, makin banyak. Dan hamba ini setiap kali datang jumpa Khalifah Abu Bakar, minta nak bayar zakat. Apa kata Abu Bakar? Nabi tak terima zakatmu, apalagi aku pun tak mau terima. Zaman Umar pun sama. Ya Umar, aku nak bayar zakat. Apa kata Umar? Orang yang lebih baik daripada aku Rasulullah dan Abu Bakar tak terima, apalagi aku. Baik kau pergi sebelum aku pancung kepala kau ni. Faham tu? Nah, Umar ni dah marah lah dengan dia ni. Nak pergi. Maka disebut dalam riwayat, hamba ini meninggal ketika di zaman pemerintahan Sayyidina Utsman dalam keadaan ada nifak, ada kemunafikan. Boleh faham kemunafikan? Nah, maka hati-hati dengan sifat munafik. Faham dong? Maka kalau ada Allah berikan antum rezeki dan sampai waktunya, silakan tunaikan zakat. Jelas? Baik, sekarang kita lihat syarat-syarat wajib zakat mal. Baik, di antara syaratnya yang pertama, semua tahu, dia adalah seorang yang beragama
Islam, ada agama Islam, yakni Muslim. Tidak boleh kita mengambil zakat daripada orang kafir. Orang kafir. Kalau orang kafir nak beri sedekah boleh apa tidak? Boleh apa tidak? Boleh, tak ada masalah. Tapi untuk dia kira sedekah, tapi di mata Allah hanya debu. Faham tu? Faham tu? Boleh terima selama kita yakin dengan hartanya, tak payah fikir tentang status hartanya. Nabi sebut tak payah fikir tentang, ulama kata apa? Tak perlu fikir tentang status hartanya haram atau tidak. Kalau dia beri sedekah kepada kita, tak ada masalah, kita terima. Tapi ada ulama yang lebih berhati-hati, kata kalau untuk pembangunan masjid jangan terima harta daripada orang kafir. Sebab apa? Masjid ini harus dibangun dengan harta halal. Harta halal. Dalilnya apa Ustaz? Dalilnya ketika dibina Ka'batullah, ketika membina Ka'bah. Nah, orang-orang Mekah waktu itu bina Ka'bah itu dengan harta halal. Walaupun di masa zaman jahilah, sebelum datang Islam, mereka nak bangun Ka'bah itu dengan harta yang halal. Maksudnya bukan daripada judi, bukannya hasil jualan minum arak. Dia ambil harta yang bisnes yang baik-baik sahaja. Ini orang Arab jahiliah dari dulu tu. Maka boleh Bapak lihat kalau pergi kan, kenapa Hijr Ismail itu masih separuh kan, seperti tembok. Sebenarnya itu adalah gabungan satu kawasan Ka'bah. Dia bentuk rumah. Dia bukannya segi empat. Faham tak? Dia sebenarnya gabungan antara Hijr Ismail dengan bangunan Ka'bah yang kita lihat ni. Luasnya begitu, seperti rumah. Tapi kenapa dibangun hanya separuh? Sebab dana waktu itu tidak cukup. Bukan tidak cukup, ada dana, tapi banyak daripada dana yang haram. Maka orang-orang Mekah tak mampu membina seperti mana sebelum zaman seperti mana ketika Nabi Ibrahim bina Ka'bah. Jadi mereka mampu sampai tembok yang kita lihat tu, Hijr Ismail. Faham tak? Jadi barang siapa yang solat di Hijr Ismail, dia seolah-olah solat dalam Ka'bah. Sebab itu termasuk kawasan Ka'bah. Balik lagi. Baik. Nah, pertama Muslim. Yang kedua, haruslah orang yang merdeka. Tidak dibebankan syariat ini, zakat mal ini, kepada hamba sahaya. Hamba itu tidak ada. Maka orang yang merdeka, orang yang bebas. Baik, yang penting di sini, lihat, ini yang ketiga yang penting. Nisab. Sampai nisabnya. Apa itu nisab? Yes, sampai waktu ada ukuran tertentu untuk zakat-zakat yang contohnya kalau untuk zakat emas dan perak. Emas dia ada batas minimal untuk kita sampai. Bila dah sampai nisab, baru kita akan boleh beri zakat. Nah, yang ketiga ni penting, memiliki nisab. Faham tak ni? Nisab. Nah, yakni contoh kalau untuk emas 85 gram ataupun bersamaan dengan 20 dinar. 20 dinar. Nah, 20 dinar itu bersamaan dengan sekarang 85 gram emas. 85 gram emas. Kalau anda memiliki emas 85 dan ke atas, maka sudah tercukup satu syarat untuk bayar zakat. Seterusnya yang keempat, sampai haul, yakni sampai tempoh 1 tahun kalender Masihi atau Hijriah? Hijriah. Kenapa Hijriah tak pakai Masihi? Macam bapak bayar pajak. Pajak tu bapak bayar tu pakai Masihi ke Hijriah? Kan contoh Desember ke Desember berikutnya. Tapi kenapa dalam Islam kita disuruh pakai Hijriah? Kita punya kalender sendiri. Jawapan yang lebih tepat adalah sebab setahun itu hitungan harinya lebih sedikit kalau kita pakai kalender apa pula Masihi. Kalender Hijriah harinya lebih sedikit dibanding dengan kalender Masihi, dan zakat itu lebih cepat sampai, maksudnya lebih kita cepat agihkan kepada orang yang memerlukan. Maka kita pakai kalender Hijriah. Hijriah. Faham dong? Kan kalau pakai kalender Masihi kan ada 31, betul?
Kita Islam 29 atau 30. Faham dong? Faham dong? Maka kita pakai kalender Hijriah. Terus, itu yang ketiga, yang keempat kan? Yang kelima ni penting, milik sepenuhnya. Jadi sesuatu harta itu milik sepenuh, bukan dikongsi, bukannya dipinjamkan kepada orang lain atau sebagainya. Contoh, Bapak ada wang 500 juta, tapi Bapak dah beri pinjam. Bayar zakat apa tidak? Dengar baik-baik, 500 juta. 500 juta dan Bapak pinjamkan uang itu kepada orang lain. Bayar zakat apa tidak? Belum bayar zakat. Kenapa? Sebab uang itu belum lagi dimiliki sempurna. Contoh, Bapak ada uang yang hutang-hutang yang Bapak beri itu. Bila Bapak yakin akan kembali ke Bapak, baru bayar zakat. Kalau belum pasti, tak tahu bila terima hutang aku ni, maka belum lagi dikenakan zakat. Faham dong? Faham dong? Milik sepenuhnya. Contoh, tabungan antum masuk uang ke bank. Apa sebutnya? Depo apa? Yang untuk anak, untuk nikah, untuk poligami. Ada pula poligami pula duit simpan. Asuransi, iya ke? Yang Bapak tak dapat keluarkan. Sebutnya asuransi ya? Asuransi. Nah, itu bayar zakat apa tidak? Nah, nanti kita jawab, sabar loh. Terus, yang paling penting di sini. Nah, dia bertumbuh, harta itu berkembang. Nah, harta yang berkembang. Contoh, Bapak ada kereta, ada 5 kereta. Bayar zakat apa tidak? Semua kereta mahal-mahal nih, Ferrari, Bugatti. Nah, banyak nih. Semua kereta mahal-mahal. Bayar zakat apa tidak? Tidak. Walaupun harganya miliaran. Harganya miliar. Belum lagi dikenakan zakat. Kecuali kalau Bapak sewakan tadi. Sewakan mobil tadi. Bayar zakat apa tidak? Bayar. Rumah. Bayar zakat apa tidak? Nah, rumah kalau kita tinggal, kalau kita pakai, belum bayar zakat. Tanah. Ada ribuan hektar. Bayar zakat apa tidak? Belum bayar zakat. Kecuali kalau diusahakan. Boleh faham sekarang nih? Jadi walaupun Bapak ada banyak rumah, tapi rumah tu terbiar, tidak diapa-apakan. Cuma untuk Bapak tinggal saja, belum dikenakan zakat. Kecuali kalau Bapak sewakan atau jual. Nanti baru ada zakat yang tersendiri. Boleh faham? Faham dong? Faham dong? Jelas ya? Sekarang pertanyaan saya, kenapa syarat ini penting tadi? Nisab dengan haul, dua ni penting. Kenapa penting? Kenapa pakai nisab? Kenapa tak bayar langsung? Maksudnya suka hati dia lah nak beri berapa. Kenapa nisab? Memanglah aturan Islam. Kenapa? Kenapa ada minimalnya? Untuk perak sekian, ni untuk emas sekian batasnya. Kenapa diletakkan? Kenapa? Sebab itu batas minimal yang Islam letakkan itu adalah batas seseorang itu mampu. Faham dong? Di bawah itu belum mampu. Jadi orang yang bayar zakat ni adalah orang yang mampu. Yang tak mampu dia terima zakat. Maka itu Islamnya. Tujuan zakat itu apa? Untuk membantu orang lain. Jadi orang mampu membantu orang yang tidak mampu. Maka diletakkan nisab tadi untuk kita melihat kadar kemampuan tu di mana. Faham dong? Maka dia letak 85 gram emas. Situ minimnya. Contoh di rekening kita ni ada 15 juta ataupun 40 juta. Contoh. Ni contoh saya beri batasnya. Islam letakkan itu untuk lihat kadar kemampuan. Kenapa lagi ada haul? Kenapa ada haul? Setahun. Harus tunggu setahun. Tak boleh langsung keluarkan zakat. Dia dah sampai nisab, terus dia harus bertahan sampai setahun. Kenapa? Baik, satu sebabnya kerana harta itu saya katakan bisa berkembang. Contoh, faham dong? Bisa bertambah. Contoh, zakat dalam perdagangan. Faham dong? Untungnya kan bisa bertambah lebih daripada batas
minimal. Maka Islam ni tunggu sampai setempoh setahun. Terus yang kedua alasannya ialah, nah, seseorang yang mempunyai nisab ni, dia belum tentu akan kekal untuk setahun. Bisa jadi dia pakai uangnya, faham tak? Dia pakai ada urusan peribadi yang lain, maka turun ni nisab. Maka Islam berikan tempoh setahun haul. Jelas? Jelas ni? Jelas apa tidak ni? Baik, dah jelas tentang syaratnya. Baik, sekarang kita ambil beberapa dulu. Yang pertama, zakat emas dan perak. Zakat emas dan perak. Baik, emas berapa nilai tadi? 85 gram emas. 85 gram emas. Perak berapa nilainya? 595. 500, ataupun kalau di zaman Nabi kata 200. Kalau tadi itu kan 20 dinar. 20 dinar emas. 20 dinar emas. Kalau 1 gram berapa? Nah, satu berat yang mana? Emas ni nilainya ukuran apa? Berapa karat? Yes, emas yang murni 24 karat. Pastikan emas itu murni 24 karat. Nah, jadi 20 dinar, 1 dinar bersamaan dengan lebih kurang 4,125 gram. Kan? Dikalikanlah antum, 20 dikali 4 lebih tu. Jadi 85 gram. 85 gram. Terus 200 dirham. 200 dirham. Nah, 200 dirham berapa? Berapa 1 gram? Jadi kita ambil nilai harga emas berapa sekarang? 1,7 juta. Kita ambil 1 juta lah Pak ya. Jadi 85 gram jadi berapa? 1 gram 1 juta. 80. Okey, kalau anda mempunyai emas senilai 85 juta, maka bayar zakat. Itu juga nanti masuk ke zakat uang. Zakat uang. Jadi kalau antum mempunyai rekening, kan, di rekening tu mempunyai nilai senilai emas atau perak berapa tadi? 85 ni terlalu besar lah. Kita kurang sedikit. Kita ambil 1 gram tu berapa bu? Ibu-ibu lebih tahu. 1 gram berapa bu? Emas. 900. Lebih kurangnya sama ya, 84 baiklah. Kalau perak dah tahu, dah beli. Kita ambil 1 gram perak itu kita ambil 100.000, tak apalah, 100.000. Jadi berapa tadi? 595 kalikan 100.000. Berapa? 5 juta? Hampir 6. Apa pula 60 juta? 595 dikali 100 berapa? Hampir 6 juta. Baik. Jadi kalau anda mempunyai emas senilai 85 gram atau lebih, maka bayar zakat. Berapa zakatnya? 2.5%. 2.5% daripada total nilainya. Nah, ambil harga mana ni? Harga waktu beli atau harga setelah setahun? Boleh faham? Harga nak gram ni tadi tu. Pakai gram ketika beli atau gram ketika harga pasaran? Harga pasaran. Contoh, ibu beli emas tahun lalu, kan? Tahun yang kemarin bulan Ramadan. Baru 1 juta, kan? 1 gram. Itu waktu beli. Sekarang nilainya hampir 2 juta. Maka gram yang pakai 2 juta yang sekarang. Dikalikan dengan emas yang kita miliki. Faham dong? Dikeluarkan 2.5%. Boleh dikeluarkan dalam belikan emas yang lain senilai tadi, ataupun bayar pakai duit uang. Boleh faham? Boleh faham? Antum nilaikan tadi dikalikan. Contoh ada 100 gram. 2.5% berapa? 100 gram. 2,5 juta. Belikan kalung senilai 2,5 juta, antum berikan sedekah, ataupun langsung 2.5 juta disedekahkan kepada bukan sedekahkan, maaf, dizakatkan kepada asnaf.
Fahim dong? Fahim dong? Baik, sekarang penting sekali. Nah, zakat uang tadi. Zakat uang. Tadi itu emas, perak, apa tahu. Sekarang pertanyaan yang berikutnya sebelum zakat uang. Kalau yang emas yang mana nih? Emas yang disimpan ke emas yang dipakai? Kan pertanyaan, ada yang pakai, ada yang simpan. Ataupun bapak pakai. Yang bapak pakai kena zakat apa tidak? Kalau laki-laki haram memakai emas, laki-laki haram memakai emas, tapi dia juga simpan, ataupun dia pakailah cincin. Kena zakat apa tidak? Walaupun haram tetap kena zakat. Nah, maksudnya kalau nak sampai nisab, ya, boleh faham? Taklah bapak langsung pakai 85 gram cincin. Faham dong? Jadi tak ada alasan ini harta haram lah, tetap kena zakat sebab masih emas. Tapi kalau dia bercampur dengan bahan yang lain macam mana? Emas tu bukan emas yang murni. Kena juga, dihitungkan berapa persennya. Contoh, dalam 100 gram itu kan berapa yang emas yang murninya. Contoh 90, kan? 90%. Maka ambil kan ukuran tu, diukur. Faham dong? Dinilaikan, pergi ke toko nanya nih, kalau dah campur dengan contoh perak, dicampur dengan dengan platinum ke, dengan permata ke, ditolak ke tepi permata, diambil emasnya. Faham dong? Berapa nilainya? Baru dicampur semua. Faham dong? Ini Islamnya. Untuk berlian, kena apa tidak zakat? Hah? Berlian. Bapak ada berlian, ada permata, kena apa tidak? Tidaklah. Emas dan perak sahaja, yang lain tak masuk. Nah, yang lain tak masuk. Walaupun ada platinum yang harga sekian miliar bapak beli, lebih mahal daripada emas, tak kisah, itu tak termasuk dalamnya. Faham dong? Yang masuk yang dikira itu emas yang murni dan perak sahaja. Faham dong? Doa nih. Jelas ya? Jadi kalau bapak ada banyak berlian pun tak ada masalah, kecuali kalau pakai berlian itu untuk jual beli, masuk ke zakat perdagangan. Boleh faham? Nah, kalau bapak jual beli berlian, batu akik yang mahal-mahal, kan? Dia masuk ke zakat perdagangan. Kalau simpan sahaja, nak pakai sahaja, tak dikenakan zakat. Yang dikenakan zakat adalah emas dan perak. Sekarang pertanyaan saya tadi, yang dipakai kena zakat atau tidak? Contoh ibu-ibu pakai emas. Contoh 35 gram disimpan, 50 gram dipakai. Allah. Banyak. Dengar baik-baik, 50 gram dipakai, 35 gram disimpan. Kena zakat apa tidak? Baik, dengar. Kan tadi saya katakan, kalau rumah itu dibiarkan kosong, kena zakat apa tidak? Rumah itu kita didiami, kena zakat apa tidak? Tidak. Kalau rumah itu dijual beli, kena. Ataupun rumah itu disewakan, kena. Sama juga di sini ulama kata jumhur. Saya kata jumhur, emas yang dipakai oleh ibu-ibu itu tidak dikenakan zakat. Yang dipakai. Tapi yang disimpan itu kena. Itu kena. Yang dipakai tidak kena. Dengar baik. Dalilnya, jadi orang yang pakai ni ulama dua pendapat ni. Ada dua pendapat ni. Satu jumhur kata tidak. Yang kata kena juga, dia pakai dalil bahawa Nabi pernah lihat seorang wanita datang kepada Nabi pakai 2 gelang emas. Langsung Rasulullah kata, ni dah keluar zakat belum? Belum ya Rasulullah. Maka Nabi kata, ni nanti akan jadi bara api di neraka Jahannam. Langsung perempuan tu keluarkan, ya Rasulullah, nah berapa zakatnya? Diberikan sekarang, diberikan langsung. Maka ulama mengatakan ni dalilnya orang yang dipakai pun terkena zakat. Ni ada dua pendapat. Maka lebih berhati-hati, saya sebut ni, dalam urusan tadi, dalam lebih berhati-hati untuk keluar daripada
kekeliruan ataupun keluar daripada pakai jalan selamat, kan, adalah lebih baik turut bayar. Lebih baik. Tapi kalau tidak wajib. Jelas ya? Boleh jelas? Jadi yang dipakai, tapi jangan sampai keterlaluan pakai. Ini nak hindari kena zakat ni langsung pakai semua. Itu dah tujuan dia nak lari daripada zakat, maka tidak dikira. Maksudnya yang standar. Contoh ibu pakai 1 kalung, pakai 1 cincin. Bukan 10 jari semua cincin pakai. Faham dong? Jadi yang normal dipakai itu tidak dikenakan zakat. Tapi kalau nak keluarkan pun boleh. Faham dong? Jelas ya? Jelas nih? Bu, jelas bu? Jelas ya? Jadi semua emas dan perak ni jalan. Baik, sekarang yang penting nih tentang zakat uang. Zakat uang, yakni zakat dalam tabungan yang kita tabung nih. Kena zakat apa tidak? Kena. Nilainya mana? Seukuran dengan emas dan perak. Jadi saya katakan tadi 85 gram itu bersamaan dengan 85 juta. Kita ambil 80. Jadi kalau tabungan anda itu mencapai nisab 85 senilai 85 gram ataupun 85 juta dan telah berlalu tempoh setahun, maka keluarkan zakat 2.5%. Faham dong? Tapi di sini ulama kata yang mana lebih membahagiakan asnaf? Pakai ukuran emas atau ukuran perak? Baik. Yang mana zakatnya akan sampai? Maksudnya lebih cepat dia dapat. Boleh faham maksud saya apa tidak nih? Bapak kan saya katakan tadi, anda kalau tabungan ada nih, ada tabungan, tapi tabungan ni harus sampai nisab. Nisabnya 85 juta. Kira-kira semua mampu nak simpan 85 juta ni? Tak semua orang ada dalam rekeningnya 85 juta. Maka ulama kata lebih membahagiakan asnaf, lebih cepat kita salurkan zakat pakai nilai ukuran perak. Jadi tadi minimal 6 juta. Kira-kira senang apa tidak simpan kita 6 juta dalam rekening? Bisa. Semua orang bisa. Tempoh setahun. Maka keluarkan zakat ukuran perak. Kalau nak tunggu 85 juta, kira-kira ramai asnaf tak dapat duit lah ni. Boleh faham? Maka untuk wang tabungan lebih baik pakai ukuran perak. Jelas? Jelas? Jadi 6 juta. 6 juta yang dah berlalu tempoh haulnya setahun. 6 juta. Kan tadi 595 gram perak. Kalikan dengan contoh 100.000. Harga segram perak 100.000. Jadi 5 juta lebih kan? 595 juta. Jadi kita roundnya lah 6 juta gitu, lebih kurang gitu. Baru sampai nisab. Baru sampai nisab untuk perak. Jadi 2,5% setelah setahun. Nah, maksudnya itu minimal. Kalau bapak ada rekening ada 50 juta, ambillah 50 juta 2.5%. Jelas Pak? Pakai ukuran, maksudnya nisabnya ukuran perak. Lebih cepat kita salurkan zakat daripada bapak tunggu ukuran emas. Sekarang pertanyaan saya, anda mempunyai tabungan, kan ada simpan nih, simpan duit nih, simpan duit dalam bank nih. Ni untuk anakku nanti dewasa, ni untuk aku pergi umroh, ni untuk duit aku nikah, ni untuk aku poligami, contoh. Simpan duit, nak beli rumah, kena zakat apa tidak? Kena zakat apa tidak? Tabungan tu kena zakat apa tidak? Baik, dengar. Semua tabungan setelah tolak daripada keperluan kita tadi, yang kita nyimpan, itu kena zakat. Kalau dah sampai nisab dan sampai haul. Kecuali satu tabungan. Tabungan haji. Tabungan haji itu walaupun bapak dah store, berapa dah store-nya sekarang? Okey, 25,5. Dah sampai nisab perak apa tidak? Lebih 6 juta apa tidak?
Lebih 6 juta. Keluarkan zakat apa tidak? Kenapa tidak? Nak apa fisabilillah? Sekati dia fisabilillah. Ingat syarat awal tadi. Syarat apa tadi? Jangan Muslim bukan merdeka. Yang syarat yang saya sebut 3 tadi. Nisab, haul, dan milik sempurna. Bisa nak tarik duit itu kembali? Bapak dah store haji. Bisa nak tarik duit itu kembali? Tidak mungkin. Kalau bapak meninggal sekalipun, ditukar kepada ahli waris untuk satu tempat untuk berangkat haji. Duit itu bukan milik penuh anda. Faham tak? Maka tidak dikenai zakat. Jelas? Jelas. Duit pensiun. Apa? Pension. Ya, di sini pensiun, Malaysia pension. Duit pension. Gimana duit pension tu? Kena zakat apa tidak? Sekarang duit tu di mana? Ialah di bank. Boleh keluarkan sekarang apa tidak? Maksudnya dah pensiun ke belum? Nah, dengar baik-baik. Duit pensiun tu kalau dah diterima sepenuh kita, dah milik kita sepenuhnya, nah baru kalau sampai nisab dan sampai haul, baru keluarkan zakat. Kalau belum lagi kita buat apa-apa. Kalau macam apa lagi yang BPJS apa lagi? Apa lagi BPJS tu apa? Yang BPJS apa? Saya lupa. Allah sallallahu alaihi wasallam. Beri start sampai lupa betul. Dah terima pensiun, belum lagi keluarkan zakat. Tunggu duit itu sampai haulnya. Tunggu setahun. Walaupun dah capai nisab, belum tempoh setahun, maka belum lagi wajib keluarkan zakat. Sebab kita mungkin keluarkan duit untuk kebutuhan lain, nak bayar ni kan, maka belum lagi kenakan zakat. Tunggu terima duit pensiun, tunggu setahun. Bukan setahun menunggu terima duit pensiun lah. Lepas terima duit pensiun, tunggu setahun. Baru bayar kalau masih sampai nisab, baru bayar zakatnya. Duit dah habis dah. Maka belum kena zakat. Belum dikenakan zakat. Okey. Di sini apa lagi disebut sini? Tentang tabungan ni. Saya sebutkan saja ni. Rekening giro. Apa rekening giro ni? Okey. Cek tunggak. Baik, dikumpulkan bersama harta lain dan dizakati senilai 2.5%. Bila sampai nisab dan sampai haulnya. Pakai nisab perak lebih rendah. Terus rekening tabungan dengan tujuan yang lain, kan? Maksudnya semua tujuan kita nak nikah tadi dikenakan zakat 2.5%. Terus apa ni? Hak pegawai dalam BPJS. Hak asuransi kena zakat apa tidak? Tidak kena, betul. Tidak kena. Terus gaji bulanan pegawai kena zakat apa tidak? Gaji bulanan. Zakat penghasilan ataupun zakat profesi. Ada apa tidak? Kalau ada pegawai majikan yang potong 5%, 25% setiap bulan, itu bukan zakat. Itu antum bayar pajak. Islam tu cuma kutip setahun sekali. Dia harus sampai haulnya. Dan setelah, dan dikira bukan, contoh ni, bapa ada 20 juta dapat terima gaji bulanan, belum tentu keluarkan zakat. Sebab ada keperluan kita nak bayar nyicil mobil, nyicil rumah, tolak semua wangnya, terus sisanya bapak simpan ke rekening, dikumpulkan sampai nisab dan bertahan setahun, baru bayar zakat. Jadi yang profesi itu tidak ada sebenarnya untuk antum. Faham tak? Yang bulanan-bulanan yang dipotong itu sebenarnya bukan zakat.
Infak. Terserahlah bapak suruh infak ke apa-apa. Degil juga orang sini ni. Infak kepada negara ya. Infak kepada negara. Luar biasa. Berapa persen? 25%. Tak apalah, kira sedekah lah. Tak ada masalah. Baik, sekarang saya masih ingat siapa yang nanya saya kemarin. Ustaz, saya dah sampai nisab, tapi saya tak mau tunggu setahun. Boleh apa tidak saya bayar zakat? Dia sampai nisab. Jadi ingat, dia sampai nisab tapi dia tak mau tunggu setahun. Dia mau nak bayar langsung. Boleh apa tidak? Baik, dengar. Di sini agen contoh nih. Dia tak tunggu setahun. Contoh kan? Dia bayar zakat harusnya bulan Syawal. Tapi masuk Ramadan nih kan? Dia harus bayar zakat tempoh setahun nih. Daripada Syawal ini ke Syawal depan setahun. Tapi tahun depan bulan Ramadan dia nak bayar terus zakatnya. Boleh apa tidak? Tapi dah sampai nisab. Udah nisab. Melebihi nisab. Boleh apa tidak? Kalau dia mau ikhlas, enggak. Enggak masalah. Yang penting capai nisab. Sebab apa? Orang yang belum capai nisab seperti orang yang solat sebelum masuk waktu. Boleh faham? Boleh faham? Jadi solatnya sah atau tidak? Antum solat zuhur sekarang. Solat zuhur sekarang. Sah tak? Tidak sah. Sebab belum masuk waktu. Jadi nisab itu masuk waktu maksudnya. Nisab adalah ukuran minimal. Jadi walaupun belum sampai haul, anda nak bayar boleh. Tapi nak tunggu setahun pun lebih bah. Tapi ni kan kita nak gembirakan asnaf, nak beri cepat. Maka boleh kita berikan lebih duluan. Dan yakin bahawa nisabnya tidak berkurang. Contoh ni, setahun. Tiba-tiba di pertengahan nisabnya kurang. Gimana? Tetap lanjut atau tidak? Contoh ya. Sekarang anggap Syawal ini dah sampai nisab. 85 juta dalam rekening. 85 juta. Baik, sekarang tiba-tiba masuk, kita kan sampai Syawal tahun depan. Tiba-tiba bulan Rejab berikutnya nisabnya berkurang di bawah 85 juta. Kira-kira nanti sampai Syawal bayar zakat apa tidak? Tidak, zakatnya terputus. Maksudnya haulnya terputus. Kira semula. Hitung lagi. Maksudnya apa? Bila sampai lagi nisab. Contoh ni, kurang pada bulan Rejab, Ramadan naik lagi. Maka kira dari Ramadan. Mulai bulan pertama. Sampai Ramadan tahun depan. Gitu. Jadi Islam ni dah mudahkan dah. Jadi jangan bingung. Kalau bapak bayar ketika terputus haul, tidak dikira zakat, tapi dikira sedekah. Okey, sekarang silakan tanya. Silakan tanya. Ni kita belum selesaikan semua ni, baru awal ni. Dah, lanjut pertanyaan ni. Assalamualaikum itu. Berhutang. Baik, terusan. Memberikan zakat ini kepada orang yang berhutang ini, apakah untuk semua orang atau misalnya saya berhutang dengan Ustaz, jadi Ustaz membayar zakat kepada saya. Saya berhutang dengan Ustaz. Apakah bulanan saya sendiri atau untuk orang lain? Kalau gitu semua lah boleh terima zakat ni. Semua orang berhutang boleh. Orang yang berhutang bank, orang yang motor, mobil, hutang rumah boleh bayar. Kan kita dah bahas dulu dah. Saya rasa bapak tak hadir waktu kita bahas dulu. Yang tentang 8 asnaf. Saya dah beri detail. Hutang yang mana ni? Hutang yang dia berhutang gara-gara dia tak mampu nak menyara keluarga dia. Tak mampu nak beri makan. Maka dia berhutang beli, kan? Ambil duit daripada orang, belikan makanan untuk kebutuhan rumahnya. Itu disebut orang yang berhutang. Itu yang kita bantu. Kalau kita hutangnya nyicil mobil, nyicil rumah, itu dah lebih dah. That's why ya. Kalau pakai duitnya pakai joli kan, nak berpoligami, dia ambil duitnya kan, itu tidak dikira sebagai orang yang berhutang. Jelas Pak ya? Jadi orang yang berhutang yang kita bantu ni adalah orang yang betul-betul susah, dia berhutang kerana ingin beli makanan untuk keluarganya, untuk memenuhi keperluan keluarganya dan dirinya. Itu sahaja.
Yes, memang dia masuklah kategori itu. Dia berhutang, itu yang kita bantu. Yang keduanya, Andai kata dalam berjalannya maksud daripada zakat tadi, misalnya dalam tahun ini kan memang upaya untuk membayar zakat. upaya yang bayar zakat. Setelah sampai batasnya, dia bukan karena lupa, bukan karena istilahnya tak membayar, tapi dia jelas mungkin telat. Perhitungan ini kan bisa jadi juga bisa terjadi kalau misalnya ada halangan. Ini masalah halangan. Jadi halangan ini dianggap berarti dia melepaskan kewajiban dia sebagai hak dia untuk membayar zakat. Maksud saya di sini, andai kata tahun ini dia tidak membayar, ya, tahun depan dia membayar. Hitungan itu bagaimana? Dua-dua bayar sekaligus. Dua-dua bayar sekali. Kau utang tetap utang. Double. Hutang tetap utang. Yang tak, contoh zakat fitrah kita tak bayar tahun ni. Tahun depan masih anda berhutang. Double. Bayar untuk tahun depan dan tahun yang bapak tak bayar tahun ni. Jadi sama gak untuk zakat harta. Tahun ni bapak tak bayar, tetap hutang di situ. Nah, dari duanya. Maka bukan hanya dapat bayar double, malah tambah dosa lagi. Berdosa sebab tidak membayar zakat. Kalau untuk zakat harta bayar hutangnya itu 2 kali lipat atau yang belum dibayar? Yang belum dibayarkan tadi, berapa nilainya dikirakan? Untuk tempoh setahun tadi berapa? 2.5%. Kan? Atau berapa tadi dikeluarkan? Ini untuk emas, perak dan juga zakat uang. Kalau untuk pertanian lain-lain dan lain-lain lagi. Yang ketiga. Perhitungan harta dari warisan. Warisan, baik. Warisan ini kan punya dia punya anak. Misal dari mulai contoh 4. Lalu warisan ini bisa dizakatkan apabila dijual atau disewakan. Betul. Kalau dia pakai sendiri, tidak. Lalu setelah warisan ini didapat oleh 4 orang anak, perhitungannya bagaimana? Apakah 4 bertanggung jawab atau dihitung sekaligus dikeluarkan dulu baru dibagikan berapa bahagian yang kita dapat, itulah nanti masing-masing, bukan pengalaman bapak ya. Pada umumnya kalau nama harta di perusahaan awalnya itu memang bagus, ini bagi-bagi kan, dibagikan. Setelah dibagikan, awalnya kan orang yang punya ilmu agama otomatis dia punya kewajiban. Tapi yang tidak punya ilmu agama dia pasti tidak akan mengeluarkan zakat. Karena kita kan mengambil supaya harta warisan ini bermanfaat di jalan Allah. Karena kan orang tua kita kan. Lalu bagaimana kalau kita bayarkan langsung dulu? Atau warisan setelah dikeluarkan? Sudah dikeluarkan. Maka saya katakan sesuai dengan jumlah orang tadi. Itu bagaimana yang lebih baik itu? Menjaga supaya harta ini bermanfaat. Jadi bapak mau terima, maksudnya tak bayar dibagikan dulu, dijual dulu, bahagiannya baru dibagi. Begitu, ada ya? Ada pula gitu ya? Zakatnya dikeluarkan dahulu, lepas tu baru terbalik pula saya jadinya. Nah baik, walaupun cara begitu sekalipun, contoh nih, bapak dah niat nak jual harta warisan, kan? Adik-beradik semua dah pakat nih, nak jual harta warisan. Dan dikira dari tahun kita niatkan tadi. Sejak kita niatkan. Contoh bulan ni bapak niat, dari situ mulai tempoh setahun, kalau dijual apa tidak, tetap setelah setahun bapak bayar zakat dengan daripada nilai hartanya. Ambil 2.5%. Tak semua tadi. Beliau kata-kata tak mau bagi dulu. Beliau nak jual semua dulu, gitu. Ini makanya saya katakan kalau seharusnya kita kembali ke syarat yang awal tadi, harus dimiliki, milik penuh, milik sempurna, baru dari harta kita. Nah, baru dibagi, setelah dibagikan baru kita di situ tunggu sampai nisabnya, sampai awalnya baru bayar. Kalau orang punya ilmu
agama untuk Berhubungan agama. Dah, sebaiknya kalau yang benar tadi itu dibagikan. Soal zakatnya nanti. Iya, dia terima. Jadi Islam tuh gini, harta itu belum dikira harta milik kita kalau belum dibagikan. Zakat yang dikenakan zakat itu, ada harta yang dikenakan zakat itu adalah yang kita terima. Faham dong? Dah milik kita sepenuhnya. Maksudnya bahagian yang kita dapat. Kan? Di situ bila dah kita niat nak jual tu, di situ mulai pengiraannya tempoh setahun. Dijual apa tidak, tetap setelah setahun nilainya tu masih dikira sebab bapak dah jual beli tadi. Harta itu jadi jual beli, maka tetap keluarkan zakat daripada nilainya tadi. Nilai yang bapak dapat tu diambil 2.5%. Hah? Bisnes dulu. Ada orang tu dia cuba nipu Allah, dia ujung-ujung dia tu rubah niat. Itu berdosa. Dia menipu Allah. Kan dia awalnya nak jual ni, tiba-tiba tak jadilah ujung bulan kan. Aku nak bayar zakat ni, dia nak lepas dia zakat. Sebelum Haulnya dia berubah niat. Dimakan dulu duitnya. Dia supaya tak cukup, itu dah berdosa besar, menipu Allah. Jelas? Siapa ya? Jelas ya? Dibagikan dulu baru mikir tentang zakat. Ya, silakan. Assalamualaikum. Ni tahan dulu Pak RT. Ibu-ibu dulu, ada pertanyaan Bu? Ibu-ibu ada pertanyaan? Ada Bu? Belum? Baik. Bentar Pak RT. Dua tabungan ditotalkan semua Bu. Ditotalkan semua, kalau dah sampai nisabnya dan sampai haulnya bayar 2.5%. Bukannya tabung anak 25%, untuk ibu 20%, ditotal semua. Sekali bayar sahaja. Siap Bu? Ya. Iya. Zakat mal dalam bentuk sembako. Yang kedua, misalnya gini kan, saya punya lahan sekian hektar kan, saya tanamin sawit, saya tanamin karet kan, tapi saya tidak nikmati dijagakan orang gitu, dijagakan oleh orang atau saudara, tapi saya tidak menikmati hasilnya. Apakah saya harus juga melakukan zakat itu? Jadi hasil panennya bukan milik bapak, tapi bapak dah tidak menikmati hasil itu. Apakah saya harus melakukan zakat? Tapi tanah milik bapak. Bapak kena zakat perdagangan, tidak kena zakat pertanian. Boleh faham? Beliau kena zakat karena milik tanah dia, diperdagangkan, diusahakan, disewakan. Itu dia maksud disewakan. Tapi milik beliau. Iya, tetap bapak kenakan sebab bapak usahakan situ. Walaupun bukan bapak usahakan. Tanah itu kan dimajukan tadi. Jadi bapak kena zakat perdagangan. Zakat perdagangan, bukan zakat pertanian. Zakat pertanian lain lagi. Yes, hasil. Itu nanti kita bahas. Jelas Pak ya? Terus, boleh apa tidak zakat mal dibayar dalam bentuk sembako? Susah jadinya. Orang tu dia mau uang, maka zakat harta. Dia nak gunakan uang untuk beli sesuatu untuk keperluan anaknya. Kalau zakat fitrah, ia boleh dalam bentuk sembako. Kalau zakat mal ini kan dibagi lebih kepada 8 asnaf. Bukan? 8 asnaf. Lebih baik dalam bentuk wang. Jadi bisa diperlukan. Bisa dipakai untuk keperluannya. Kalau bapak beri sembako, Kalau misalnya daerah terpencil, Pak, itu susah. Ada orang ini Pak. Tapi mengharapkan sembako. Apakah itu bisa digunakan? zakat fitrah. Beri dia zakat fitrah. Kan zakat fitrah ada. Zakat fitrah ada. Nah, ataupun bapak ambil uangnya belikan untuk dia. Itu boleh. Mau bapak masukkan begitu. Okey, dapat uang tu dibelikan untuk dia. Kalau beliau memang inginkan dalam bentuk sembako, bapak tukarkan. Bapak yang belikan.
Lewat nih. Sip, ada lagi? Udah? Iya Pak Hidayat. Yang dizakatkan ini sebenarnya uang yang diam. Uang yang diam tuh maksudnya? Iya, uang yang disimpan lebihi yes. Agama ini kan menghendaki uang berputar. Berputar itu dengan Iya, itu dikembangkan. Dia satu yang didiamkan dan dikembangkan. Masing-masing berbeda. Dia kan ada zakat perdagangan. Nanti akan ada kita bahas zakat perdagangan. Yang kita bahaskan sekarang ini tabungan. Apa dia? Zakat tabungan dan zakat emas dan perak. Dia ada nanti zakat perdagangan yang dikembangkan. Untung yang kita dapat semua tuh. Nanti kita bahaskan. Terus ada yang kontrakan rumah. Gimana cara dia nak bayar zakat nih? Kena apa tidak zakat dia? Nah, nanti kita lihat maksudnya. Itu saja ya. Udah ya? Sip. Kita jumpa lagi dalam pertemuan berikutnya kalau ada yang kosong. Kita sambung lagi zakat, tentang zakat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup dengan tasbih kepada Allah subhanallah bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.